Pajatu lero pa 24 August chaka chino cha 2025, chipani cha Democratic Progressive Party kapena kunena zoti dpp chinachititsa ndithu msonkhano wake wa ndale kumeneko kunali ku Mzuzu pa Katoto Ground. Ndiye tikukhulupirira kuti ambiri amene apita ndithu chigawo cha kumpoto komanso amene timakhala kumeneko tikupadziwa bwino pamalo pamenepa pa Katoto ndipo otchuka kwambiri kumbali ya ma public events. Nde pa msonkhano umenewo, mlendo wolemekezeka ndetu anali mtsogoleri wa chipani chimene cha dpp amenewatu ndi Arthur Peter Mutharika. Tatiyeni tione ndi zimene anayankhula amenewa Arthur Peter Mutharika kumapeto kwake tipitirize ndithu ndi uthenga maka mfundo zina zimene anayankhula pa msonkhano umenewu. Koma ife, koma ine ndikalonjeza zimachitika. Ngakhale sindili mbusa ine, koma ndikalonjeza ndikalonjeza ndimachita zimenezo. Ine ndabwera kuno pa zifukwa ziwiri. Choyamba, monga mukudziwa kuti ine navomera kuti ndiimenso upresident kuchoka ku retirement pa zinthu ziwiri. One, ndifuna ndipulumutse dziko lino. Chabwino, taona ndithu pamenepo a Arthur Peter Mutharika kuyankhula ndithu mfundo maka ndithu kusindika kuti akope anthu ndi cholinga choti azavotere pa chisankho chimene chichitike pa 16 September chaka chino cha 2025. Nde pa msonkhano umenewu tinaona ndithu kuti panali akuluakulu a ku chipani chimene cha Democratic Progressive Party komanso ena ochoka ndithu ku zipani zina zimene apanga nazo alliance. Tikhulupira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti a chipani chimenechi cha dpp anapanga ndithu mgwirizano ndi chipani cha Alliance for Democracy kapena kunena zoti aford kuti ayendere limodzi pa chisankho chimenechi. Nde pamenepo ndithu tinaona ndithu kuti panali a Enoch Chihana omwetu ndi president wa chipani chimenechi, komanso tinaona ndithu kuti panali a Jane Ansah omwe ndi running mate wa chipani chimenechi cha dpp, komanso panali a Jappie Mhango omwetu ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani chimene cha dpp ku chigawo cha kumpoto, komanso tinaona ndithu kuti panali a Frank Mwenefumbo. Ndiye tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti a Frank Mwenefumbo m'masiku ambuyomu anazapangapo alliance ndi chipani chimene cha dpp, kenako nkuzanena zona kuti asinthanso chiganizo, akapereka ndithu ma papers ku bungwe la Malawi Electoral Commission kuti akuzapikisana nawo ngati candidate pa chisankho chimenechi. Komanso ndithu tinaona akuluakulu aku chipani chimene cha dpp, kunali achina ngati Zomera Ngwira, kunali ndithu kumeneko achina Sulemani pa msonkhano umenewu. Ndeno mu mfundo zimene ayankhula amene Arthur Peter Mutharika tawamva ndithu pamenepo pamene akufotokoza kunena zona kuti iwowo si mbusa yayi, kuti amene ndithu amatha kulonjeza zinthu kumapeto kwake nkuzasintha chikwangwani, ndithu kukanika kukwanirisa zinthu zimene analonjeza. Ndiye tikukhulupirira kuti mawu amenewa akupherezera maka ndithu kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi amene watu ndi a Lazarus Chakwera. Tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti anthu pamene ankapita ku chisankho mu chaka cha 2019, 2020, amene watu ndithu ankalonjeza zinthu zambiri. Tikukhulupirira kuti analonjeza kuti akazasankhidwa pa chisankho chimenecho ndiye kuti no anthu fertilizer azagula ndithu motchipa 4000, ankapitiriza kuti ndi kanthu. Nde atavotedwa ndithu zinaoneka zonena kuti pa zaka 5 zimene akhala akulamulira anakanika ndithu kuti akwanirise kuti fertilizer ameneyo azigulidwa ndithu kuti pa mtengo umene ankalonjeza nthawi imeneyo. Zimenenso zimene akuyankhula maka amene a Peter Mutharika akuyankhula ndithu mosonyeza kuti azibusa amayenera ndithu kukhala zitsanzo. Anthu ambiri amawatenga ndithu kuti azibusa amakhala ndithu azitsanzo, koma zimene achita mtsogoleri ameneyi anapereka ndithu chithunzithunzi chosakhala bwino. Nde mukaonanso mtsogoleri ameneyi akupitirizanso kulonjeza, tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti analonjeza kuti azisungira 500,000 ana ndithu amene abadwa kumene omwe makolo awo ndi nzika za ku Malawi ndi cholinga choti ndalama zimenezo azazitenge akazafika ndithu zaka 18. Zimene mukuona kwa anthu ambiri akuona zonena kuti ndi ma unrealistic promises ngati zomwe zimene analonjeza za fertilizer zija. Ngakhale kuti za fetereza taona ndithu kuti akutsutsanso okhaokha running mate wa kuchipani chimene cha MCP, amene atu ndi a Vitumbiko Mumba, akumabwera kumanena zoti iwo sanalonjeze zimenezo. Komano tikatenga ndi ma clip zimene maka ankayankhula mu zaka zimenezo, zikuonesa zono kuti Lazarus Chakwera anali pasogolo kulonjeza ndithu kuti anthu azagula fetereza otchipa, koma osati ngati mmene akuyankhulira Vitumbiko Mumba kuti ankalonjeza zimenezo ndi achipani cha UTM. Ndiye pa msonkhano umenewo a Peter Mutharika anapempha ndithu kuti anthu akawavotere maka pa chisankho chimenecho, pofuna ndithu kuti akawavotera ndiye kuti azathe kuwapulumutsa ku mavuto amene akukumana nawo padakali pano. Ndiye anapitirizanso maka nkuwapempha anthu kuti kaya azamva kudwala, kuti pena pake sipakuchita bwino mthupi, azayesese ndithu kuti ati azamwe Panado ndi cholinga kuti akavotere pa chisankho chimenecho. Kampeni itu yafikapo. Ndiye anapitirizanso maka kulonjeza kunena zona kuti iwo akasankhidwa ndiye kuti azaonesa kuti school, ndiye kuti za secondary, anthu ndithu azaphunzire, maka ana azaphunzire ndithu mwaulere. Ndiye anachenjeza kuti makolo amene azakanike ndithu kuwapititsana ku sukulu, ndiye kuti no, amene azayimbidwa mlandu. Ayankhulapo ndithu zinthu zambiri zimene ndithu afuna kuzachitira nzika za Malawi akawasankha pa chisankho chimenecho. Mfundo ina kunali ndithu kuwauza amaka nzika za Malawi komanso anthu amene anasonkhana pa msonkhano umenewo wasatira, komanso anthu ena ndithu ofuna kukangomvera msonkhano umenewo, anawapempha kunoti andale akapita kuwapasa ndalama, kuwalonjeza ndalama, iwo ndithu apite alandire ndalama zimenezo adye. Kaya ndithu ndi achipani cha Malawi Congress Party, akawapasa ndithu ndalama zimenezo adye, komano ikafika nthawi yozavota azaonesese ndithu kuti avotera amene Arthur Peter Mutharika. Muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi? Ngati muli nawo maganizo amenewo, mutha kutifotokozera comment section. Koma tikamapereka, tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndithu zitha kutipeza mosavuta.